Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Makasa watu bwana sekretari jenu tapitiriza nkhani iyo kwa mtunda iyi ziko makwambiri amene makonda chakwera chacha mwamba bwana ndapanga izi chifukwa mukumva mawa unkuja ono ati bibitso pano midu sikugwira akapeza sowena wanthu kuti achiteso kalisechi kena kabodza ndi atula nkhani mumvere izi akuti akapanga kalisechi adzinena kuti pita Mutharika akutani kodi akuwina anachita kena dzana aona anthu sanamvere ndapitaso kwa anthu aja kugwizana ndi anthu ena akunja alowa pansi kufufuza ali asokoneza Malawi atipita Mutharika angawine ndeni mati ndiyankhule ndatula nkhani muuzane uko muchita kafukufuku ako tebulo mupangira zonse nulidziwa amene akupatsani ndalama ndi umudziwa mwauponda sizitheka watu pangolini ndi uyo Dr. Lazarus Makafe chakwera ndibwereze kumene muchita research yanuyo atola nkhani mulembe ndi ukudziwa ndalama mapatsidwa ndi uzidziwa ngati mmaona ngati mutiyenda pasi sizitani zimenezo sizitheka akawina mnyumba mwa amanu koma osati ku Malawi hayi zimenezo sizitheka hayi muuzane owina ndi Dr. Lazarus Makafe ndani kodi chakwera mulembe atola nkhani musangokhala hayi munene kuti achimwendo akuti DPP yapeza sowena kuti achite kafukufuku akuti atulutsa lachisanu lubwerali cholinga atipita Mutharika atani kodi awina yekha wanena dzulo pita Mutharika kusalima kuti tikavotere chakwera tsono ngati wanena pita Mutharika inu nkuta wanena yekha dzulo ataona wanthu ovala za kongeresi angoti basi kavotere chakwera msonkhano wonse womba mmanja bwana nanena kale kuti uyo amene adapha ubino mdziko la Malawi voti sadzainyanta chitseko kumwamba chidatani kodi chidatseke vesi yake mchivumbutso 3 vesi ya 7 akuti ambuye akatseka chitseko palibe amatani kodi amatsekula ndi vesi yo imapitirira akatsekula palibe amatani kodi amatseka DPP idatizuza kwa nthawi itali zaka 14 osanako misewu mulilongwe osana misewu kukalonga osana misewu kumangochi iniyo zaka zitatu ziwiri mudakhala ndi mavuto covid ndi zina zotero koma zaka zitatu zokha mwayamba msewu pena palipose dziko la Malawi dzanali mwalemba aphunzitsi 20,000 dzanali amene samalembedwa ntchito mwakweza aphunzitsi 39,000 chaka chake chino mumanga nyumba za polisi zina ndizo zili aposo tsono munyengo yochepa mwapanga zinthu zazikulu bwana vuto la ku Malawi kuno ndi chilala pachipanda kuti vula inati sinabwere bwino kuti inabwera bwino kuti tinalandira vula yokwanira miyo yanthu awa idakasintha njala tukambayi fo cha dzuwa mene linavutira mmene mugulira mbewu pano your excellency anthu adakapeza ndalama m'manyumba mwawo foti mwagula pa mtengo wabwino koma zasokonekera fo chamene vula inatani kodi inagwerera tsono kuno kuli mwana wanu muona wauza sendeza munthu uyu pachipani sasunthika ena abwerawa ngongo zasuzumira munthu olimba pachipani ndi chini muona usandani kodi sendeza tatipatsako moni iya nthawi yatithera zikomo kwacha watu ndani ndipo tikatani zikomo kwambiri mosunga nthawi ulemu wanu a president athu a dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Makafe chakwera ulemu wanu mama Monica chakwera komanso ulemu kwa inu ASG komanso a senior chief athu ambwatalika ndi mafumu onse ulemu wanu RC koma maulemu akhale m'malo mwake chifukwa cha nthawi bwana president choyankhula kuno kwa mpingo lero cha nzeru kulibe koma chongokuwuzani kunena kuti kuno takulandirani ndi manja awiri ndipo pamene takulandirani ndi manja awiri tuthokoza poyima pano pa mpingo tidakhala tikuyembekezani sabata yapitayi wena mabwera umaganiza kuti mubwera tsiku limenelo mausabatawo koma lero mubwera anthu pano afika 5 koloko ukuyembekezerani umadabwa kuti kodi tsono afika nthawi yanji
usonyeza kuti chibaba chokufunani kuti akuoneni asanapite kokavota chinali pamwamba kwambiri. Ndeni mati ndikutsimikizirani kuti kuno kwa Mbwadalika kwa Senior Chief Mbwadalika komanso Lilongwe Likuni yonse tavomerezana kuti pa 16 September voti tukakuponyerani inuyo a president wathu. Tili nazo zifukwa zokwanira bwino zoti ifeyo tikuponyereni voti imeneyi. Choyamba ifeyo tikaona inuyo ndakuti taona gule wathu masamba tinyamula ndife kuno. Ndiye kuti ife kuno malikhweru asichokera kuno komanso silamba ili konkuno. Ombwadalika okonzeka kuti tsiku limeneli okangwingwi odzayenda koma konse kulikonse kuti aliyense akavote. Kwacha kuno tidalembetsa 44,000 wanthu ndipo tikufuna kuti anthu onsewo okatuluke tsiku limeneli. Ndipo magogowa anena kuti monga mudawauzira muja nthawi imene amakalembetsa akonzanso chimodzimodzi kuti anthu amenewo akavote. Ndanena kuti tili nazo zifukwa zitukuko kwathu kuno tikhoza umaloza. Ananena kale tili nyumba izo za polisi zili apo. Tikanena za mabuloko abasukulu ndiye nkhani kuchivuwo kuchigunda komanso kwa Nguluwe kwa Chala kukatete kwa Mwimba konseko kuli mabuloko abwino aja mumaga inu 11,000 aja kunonso atipeza. Komanso sipokhapo bwana president kuno mudanena kuti kukhale madzi abwino a mipope moti kuno trading ino tumama madzi a mipope komanso tuyankhulana nawo anzathu a Waterboard kuti mapaipi akuluakulu amene iwowo ayenera oyika m'midzi monsepo afulumire kuti madzi amenewa akhale pasepose kwathu kuno. Koma nkhani yayikulu za zitukuko mwachita ndipo ife sitikamba zambiri ife tikudziwa ntchito yabwino imene mwachita. Mwakweza azimayi mboma lanu pamwamba pa kabineti yanu kukhala ndi azimayi ambiri. Mwakwezanso ngakhale mu public service muli azimayi ambirimbiri amene inu mwakweza. Komanso manifesto yanu mwanena kuti banki ya NIF ikhalapo kumalawi kuno yonena kuti azimayi azipeza ngongole anyamata azipeza ngongole. Ndiye ife palibenso chifukwa china chokavoteranso zinthu zina zoposera inuyo bwana president. Akutero ICG akuti ayi usunkhano wanu a president afuna apatsemoni anthu koma ichi ndi chimwemwe kuti inu kuno mwabwera kuno kwa mpingo tsiku kwambiri bwana president. Bwana president ukamba nkhani yochita support azimayi apa apatu nduna zanu awa nduna ya tourism mayi Vela Kamtukule awa nduna amati akunkhondo kwa asilikali ku defense mayi Monica Changana muno amayankhula nduna ya gender nde kuli Nasetembo kuli Khumbize kuli Jesse Kabwira Mada Kambauwa Wilima Halima Daudi komatu kuli Nangozo kuli Liana komatu a president mwasankha nduna zoti zikuyima maudindo ake oyenerera. Komanso tikangana kumbuyoko Inspector General wa Police ni mzimayi, Secretary for President and Cabinet ni mzimayi. Inuyo mmakonda kuti azimayi mioyo yawo ipite patsogolo. Nde wina akadzuka kumati ayichakwera sakonda azimayi amakonda azimayi nkuwayika m'maudindo nkumayendetsa dziko. Azimayi wakenso okuta ntchito dziko nkumatukuka kumapita patsogolo. Bwana ine satemawu awa nabale wathu nabale wanu ndikupempeni mmasana wanu ndiziti masana koma udakali mmawa ndikupempeni kuti muyankhule anthu awo koma chandipweteka chandidinya nanena chicha kuti uyo opanga survey yabodza wauponda wameneyo sakalowa kumwamba. Ambuye akudalitseni bwana tipatseni moni mawaona zikomo kwambiri. Kwacha! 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 Senior Chief Mbwadalika
kuno kuntuntumala ni mafumu onse mwandanda uko ambuye akudalitseni kwa basi zikomo ifa chotilandira bwino abusa zikomo ifa chotipemphereranso akuluakulu achipani achimwendo nduna zonse mwandanda uko komanso akandidate wathu kuno jene anapiri komanso makansala ya alipo yalukayika zawa kulibetu bana ndikuthokozeni regional chairman regional chairlady ino achilondola komanso mai wende nalumo amazombwe a district cha kuno komanso nangoti masotha kuona munthu wa ku Zimbabwe akenala uyo diaspora amatero ndiye chairman wa Malawi Congress Party ku Zimbabwe wabwera nyonga zina atatenda so kunotu kumudzi kwathu kwa mpingo mkawawa bana si ufuna uphweketsa zinthu mpingo bana padziko pano pali munthu tauni ino anyamata azimayi ni udziwa wena uvutika chifukwa si wonse adapeza ngongole kunifi si wonse mabizinesi wawo adosa wena kampamba kadaduka kalekale ndi udziwanso kuti mitengo ya zinthu yapweteka ambiri akakhala pa tauni ngati pano pa trading center ngati pano saudziwa chuchitika nchiyani kumangoona kuti tsiku ntsiku mitengo ya zinthu kumasintha panopa tayamba kutsitsa mitengoyi chifukwa chakuti tazindikira pamene pamagonera thenya chifukwa kumalawi kuno nthawi zina sitikukondana tokhatokha kumalawi kuno nthawi zina tikungoyikirana misampha ufuna nthu kuti wina ati bola agwe chakwera bola anyozedwe ndiye ine siniyankha zinthu ndipo sinifunanso kumayankha zinthu chifukwa pakamwa poyankhira nkhani ndilibe ngakhale mphamvu ninazo koma mphamvu zochitira ndewo ni wina nilibe sitifuna ife kampeni ya chipongwe yonyoza anthu sitifunanso anthu azikhala ni mtima wakuti athanani wakuti ayi koma kusunga mtendere ndiko tumvana kodi ife timasunga mtendere ndi kulondola mtendere na aliyense chifukwa timadziwa kuti kopanda mtendere zinthu sizichitika yayi maiko wena ali odala kwambiri koma chifukwa chosowa mtendere zinthu siziyenda yayi ndiye kuno tifuna tikhale nzikhwaya zathu kuno tifuna kuti pa trading ngati pano ka business kanali apa kafike apa kamene kanali apa kafikeso apa tifuna kuti anthu asamangoonera wena kuti ndiwozuwa yendera chifukwa yake tapanga mapulani akuti kaya ndi achinyamata azimayi tiwapatse challenge yakuti wena akhoza kukhala ndalama 1 million wena akhoza kukhala ndalama 10 million ziwathandizire pano patapereka kalenso ma grant osiyanasiyana kwa achinyamata amene ali ndi kuthekera kwa kulenga zinthu zisangokhala m'maganizo zikhale poyera dziko litukuka chifukwa cha achinyamata ngati amenewa tikuchita izi mwadaladala tifunanso ngakhale wana amene akhale ni tsogolo account chifukwa kutsogoloko wena tauti ayayi zidzakhala bwanji tikadayamba 20 years ago lero tili ndi mamilioneya wopanga dala dziko lonse la Malawi izizi nzotheka musaona ine nkhani siya ine yayi koma nkhani ndi ya Malawi ndi tsogolo lawo kuti kodi kutsogoloko anthu akhale nchiyembekezo cha mtundu wanji tichita bwanji zimenezo kuli miyala ya mtengo wake kuno panopa tikukambirana ndi anthu ofunikira kuti zonse zikhale m'malo mwake tikhale ni sovereign fund wealth fund ya Malawi yoyendetsera zinthu ngati zimenezi chitukuko chathu chiyende mothamanga kwambiri takumana ndi mavuto osiyanasiyana ngozi zosiyanasiyana kuti pano pazibwera madzi am'mapayipi nchifukwa chakuti madzi akhala madzi osakhala aukhondo Malawi yonse idadwalapo kolera ngati sinadwalepo mkale lonse dziko lonse district yonse
lero tifuna zisinthike zimenezi. Tauni ikhale tauni osanguti mdzinayi koma izionekanso. Chilikuwa mukuchiona uko kulilongwe mkapita mtauni muja tuchita Malawi yonse, misewu yolimba tuchita Malawi yonse. Inu amene muli ku makanso osachita zinthu zachibwana, osamalekerera zinthu zachabechabe, anthu oyang'anira mapulojekiti osamangoba ndalama, anthu nkumazunzika chifukwa choti project yakhala yopanda dongosolo loyenerera. Aliyense akakhala mlonda wa mzake muona dziko lisindika koposa. Inu amene muli alimi, ifetu sitinganene kuti chilala wabweretsa mchakwera, chifukwa nthawi yakusinda kwa zanyengo yakhudza dziko lonse lapansi. Ngozi ngati zimenezi zimapangitsanso kuti chakudya chikachepa, chochepa chimene chapezeka chimakwera mtengo, koma kuchitiranso mwadala sizigwirayo. Lero ngati kuli boma lugula zolima za anthu pa mtengo wabwino koposa boma lake ndi linoli. Lero ngati kuli boma limene lufuna kuti liteteze inu amene nthawi zonse thukuta lanu limangopita padera, lero mukhoza kupeza phindu lake. Lero tufuna kuti kulilongwe kuno kumene kuli kuchimakenso kwa ulimi kuno kwa mbwadalika, ulimi usangokhala odalira mvula yakumwamba chifukwa sikupanganika, koma tichitenso ulimi wamthirira. Nifija yusanduka banki tsopano kuti zonse zikhale zinthu zoti aliyense athandizike pa levulo yake. Tikugwirizana kodi? Tuchita izi mwadaladala, tayala maziko a zinthu zolimba, ndipo sitifuna wina azibwezereso kumbuyo zimenezo, osabwezera madzi kumkobwe yaye. Tamvana kodi? Tiyeni tilunjike chitsogolo, tiyeni tionetsetse kuti kwathu kuno ndithudi zimene zayambikazi tione ubwino wake koposa. Pa 16 pano sabata nkujali tikavota tionetsetse kuti tavota ni cholinga chakuti chitukuko chimenechi chipe patsogolo mwa mphamvu. Chimodzi chimene ndidatengera vitumbiko mumba ngati running mate nchakuti ni mnyamatayu woyimira anyamata nonse inu amene wavumbulutsa zina ndi zina za chinyengo zochitika mdziko mwathu muno, pofuna kuti Amalawi tizipwetekana tokha, ndipo tifuna athandizire kuthamangitsa ntchito zakayendetsedwe ka boma mogwirizana na aliyense wa inu kuti zikhale bwino, chakudya chizipezeka, anthu akhale pa zintchito zosiyanasiyana, mabizinesi ayende, boma liyende mwamsanga kuthamangitsa ntchito za boma. Tonse tikondwere kuti kwathu kuno ndife odala, tisamadzitemberere tsiku ni tsiku, tizidzidalitsa mdzina la Yesu tsiku ni tsiku, chifukwa ndife anthu odalitsika koposa. Tere wena wa inu mmangodzukira kuti ayi bola mutukwane. Wena inu ngakhale kuchita kulipidwa kuti mzitukwane anzanu, iyayi osachita kulipidwa kuti mkachite ndewo. Mudzipweteketsa, khalani mfulu yeniyeni, fulu mmaganizo, fulu mu mtima, fulu pa zochitika za tsiku ni tsiku. Tugwirizana kodi? Kodi kuno kuli candidate wina wa president? Mukavotera nda musayankhe ngati simdalembetse. Kodi adalembetsa ndani pano? Uko muliko ngakhale mkonde uma muliko uko mudalembetsa bani? Tsono president mkavotera nda, MP mkavotera nda, kansala mkavotera nda. Chifukwa Lilongwe Likuni constituency yobeba bani? Ndiye tichokere kuno kwa mbwadalika tikafike mpaka na kulikuni kuja. Tiyeni tichite zinthu zoti tikonze dziko lathu. Amene akonze siwina ndifeyo, ndipo anthu ake ndifeyo amene Mulungu watidalira kuti tisinthe nkhope ya dziko la Malawi. Tagwirizana bani? Ambuye akudalitseni nonse. Zikomo kwambiri, zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.